Hallelujah. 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 ଟିକେ ଜୋରସେ କହିଲେ ହେବ, ଟିକେ ହାଲେଲୁୟାଟା କମି ଯାଉଛି। ହାଲେଲୁୟା। ହାଲେଲୁୟା। Bayam angan te tulap lengan jontun kambudam bisaran lemete kuna yam lengan amung kaban serta tem la bicara iti nak nang ngaji olga prokar bernete bindo angan te akan ଡୁମ୍ବାଙ୍ଗ ଯେହେତୁ କୁନା nang ବିଚାରନ ଆହୁରି ଟିକେ ଜୋର ହେଲା, ଚଞ୍ଚଳ ହେଲା, ଆଗ୍ରହ ଭାବରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କଲା। ଆଉ ସେ ବିଚାରଟା ଯୋଉଟା ପ୍ରଥମ କହୁଥିଲା, ସେଇଟା ଚେଞ୍ଜ କରିକି ପର ବିଚାରଟା ସେ ରାୟ ଦେଇଦେଲା। ଆଉ ସେଟା ସେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦେଖିକିରି ସେ ବିଚାରଟା ସେମିତି କଲେ। Kunasan nyen dong bino pung tai na man len haleluya gam te bino suat nerap dalang ne bino suat kandung ba bin gig ba ko di te tin deku kota tam rat kandung ba bin tin deku gig basui itin deku darjan deku ele kuna darek gijang gi lasoy ele lasoy agu ba tinda sarang na bayan tegam la mode kuna darek jikon kana jeti dole dai ta. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Kituna dong sentai dong benjeneng sentai kan sobalingan kituna birnan ji amdang le ruang na perjana tananyang binasan ambin daman tangkabin korsole teniktian apsele don sile kani drekuna ban adunai nasan kitungan janggaralingan dong dengan barokti barokti sanok yun tile sanok yu rajaman adne maranji adne dirna banta ban tinjak me binti kenyam ri ayam dengan alen bangsa maina tunudun yang lebih dotine aranggalingan agop lenji kitungan adirna banta bantinji dodejingante muda merenji doyelenji doetigoina alen jai tarol gop dengan agop lebih ruangan sering teniku jen adelanyen adirna batloyim banta bantinji tenim yim marlen jisun anyum ling jenen kudep ben lem teben lem teben tilis pida sayam ting itinasan amen dam agam teben labo tebo amen agam tasan bomer garberan tak kode teben kudep len ringe gam le amen agam bem bing dam dakudo but but ta mana menggarnya ngak ding gam teben tasan ir ber metakutin ta amen agam bin agram gam itin tiap sita yang tertatingin irnyang lebdeng tagram ବିନା ଆମେନ ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଯାହା ପ୍ରାର୍ଥନା କରାଯାଉଥିଲା, ସେଇ ପ୍ରାର୍ଥନାର ଉତ୍ତର ସ୍ୱରୂପେ ପ୍ରଭୁ ଆମକୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ, ଏଇ ପ୍ରାର୍ଥନାକୁ ସଫଳ କରନ୍ତୁ। Kena agar birna amenitia abo joraya anleng geterlen tuang amin agam bin amin agar agam lebin la itin te kituna buan tegar berte anta nap sita amin agam bim batak nyam kuna gram gamana san amin bindon len angan te garberen deta nang ani sa te garber meran sa amin gam te ani sa nyam anlen ap sele dem garbere te amin agam binasan anlen ani sembang namri kita te punasan garber na tena kudan amin agam te binagram gam e kitung itin te garberen nami genar beren dele antate abojoraya agram gam antasan anlen itu gam te amin amin অর্থ এবং agar bereta sinta donle tile do mangle na bojoraya. Haleluya. Haleluya. Odo nami abo dangda sobanasan dangdanji adong jeneng dejingan tau pumbin ata deku bindo dangdan ta su yirraji adi dangdan dejing deku mapal teri sina. Odo sentabe ambin ailai nasan na sentabe kitu napsi ta bente au dangdanji asoba dangdanji ji aira de bimbing deku do dangdanji kania asoba te anin jadi tatnirbeji bindo aninji raptiji au gatasi managa sobanden e poriki aninji Nuagarh. Buta Singh wantu-wanti jeneng gari booking le iti tiji yer tijadi nami wanta gorjang gokud gal jara sanu dakuti deku pere anja diara bakuna sanu deku 20,000, 25,000, 30,000 ଦେଇକି ଯୁଦ୍ଧ ଚାଲୁଛି ଆଜିକାଲି। ଆଉ କାଲିଠୁ ହେଲା ଯେ ଟାଟାର ପଇସା ପାଇଁ ଲଢ଼େଇ, ଟାଟାର ପଇସା ପାଇଁ ଲଢ଼େଇ କାଲିଠୁ ଚାଲିଲା, କାଲିଠୁ ଚାଲିଲା। ବୋଲେ ଟାଟା ଆଇପିଏଲ୍, ଟାଟା ଆଇପିଏଲ୍ ବୋଇଲେ ଏତେ ଇଣ୍ଡିଆରେ ପଇସା ପାଇଁ ଲଢ଼େଇ। ଇ I then India, P ଆତେ ପଇସା, ଲ ଆତେ ଲଢ଼େଇ। Atasan ING IPL gampiji indo Tata IPL nami Tata IPL ଟାଟାର ଇଣ୍ଡିଆରେ ପଇସା ପାଇଁ ଲଢ଼େଇ ଆହୁରି ଚାଲୁଛି। କେତେ ଦିନ ଚାଲିବ କି? Tasan wantu wantu kuna so baba tedengir teji kena so baba te alle ni itu ani ai aw jawa ambin ai lai bodo dinge te do asoi dingla jeneng den bariana mebe nyen teji ngem tenyenengan dong bin nam opung bin asemi semtai bindo kene ayam lengan mangleng len sering aingna dangra ଏବେ ସେ doctor ପାଇଛନ୍ତି ଆଉ ସେ ହେଉଛନ୍ତି ତରବାର ଜୟଲବୀ ଭୂୟାଁ। ସେ ବ୍ୟସ୍ତରେ ରୁହନ୍ତି, ତଥାପି ଏଇ ସଭାରେ ସେ ଆସିଛନ୍ତି। ଏଣୁ ମୁଁ ତାକୁ ଆହ୍ୱାନ କରେ ଯୁବକମାନଙ୍କୁ ଉତ୍ସାହିତ କରିବା ପାଇଁ। ସେ 10 ମିନିଟ୍ ପ୍ରାୟ ସମୟ ନେଇକି ସେ ଉତ୍ସାହିତ ବାକ୍ୟ ଦ୍ୱାରା ଆମକୁ ବା ଯୁବକମାନଙ୍କୁ ଉତ୍ସାହିତ କରିବେ। ମୁଁ ତାକୁ ଆହ୍ୱାନ କରେ ଏଇ ମଞ୍ଚକୁ, ସେ ଆସିବେ। ଆଉ ଯେତେବେଳେ ସେ ଆସିବେ, ତାକୁ ଆମେ କରତାଳ ସହିତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବା। ଡକ୍ଟର ଜୟଲବୀ ଭୂୟାଁ। କୁଟୁମ୍ବୀ ଲିପ୍ତବେ, ପ୍ରଥମ ଥର ମୁଁ ଆଗେ ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବାକୁ ଚାହୁଁଛି ଏହି ସୁନ୍ଦର ସୁଯୋଗ ପାଇଁ ଏବଂ ପାଷ୍ଟର, ଯିଏକି ମୋତେ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ସୁଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି ଆପଣମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଠିଆ ହେବା ପାଇଁ। ଆଉ ଏଇଠି ଆସିଲା ପରେ ମୋତେ କିଛି ମୋଟିଭେସନ୍, ଯେଉଁଟାକି ମାନେ ମୋ ଜର୍ଣ୍ଣି କେମିତି ରହିଛି ଆଉ ମୁଁ କେମିତି ସକ୍ସେସଟାକୁ ଆଚିଭ୍ କରିଛି, ଏ କିଛି କଥା କହିବା ପାଇଁ ମୋତେ ଯେହେତୁ କୁହାଯାଇଛି, ମୁଁ ସର୍ଟ ଟାଇମ୍ରେ କିଛି ମୋ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଯାହା କିଛି ଟିକେ ମାନେ ନୋଟ୍ସ କରିଛି। ଆଉ ହୁଏତ ମୁଁ ଭଲସେ କହିପାରିବିନି, କିନ୍ତୁ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ ମିକ୍ସ ହେଇକି ଥିବ, ସରାନ, ଓଡ଼ିଆ, ଇଂଲିଶ, ଆମାଇ ଡାକୁତେ, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ କ୍ଷମା ଚାହୁଁଛି। ଆଉ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ମୋର ନିଜ ପରିଚୟ ଦେବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ମୋ ନାଁ ହେଉଛି ଡକ୍ଟର ଜୟ ଲଭିଂ ଭୂୟାଁ। ଆଉ ଯେ ଗରଜାନ ଯେ ତାରାବାନ, ବାପାଙ୍କ ନାଁ ଯେଉଁ ଲେଟ୍ ଜୈନ ଭୂୟାଁ, ମାଙ୍କ ନାଁ ଶାନ୍ତନୀ ଭୂୟାଁ। ଆଉ ମୁଁ ଏବେ ଆମ ଗୁମା ସିଏଚସି, ଯେଉଁଟା ଗୁମା ବ୍ଲକରେ ଅଛି, ମୁଁ ସେଇଠି ଏବେ କାମ କରୁଛି, ମେଡ଼ିକାଲ ଅଫିସର ଏବେ ଗୁମାରେ ଅଛି ମୁଁ। ଆଉ ମୁଁ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି, ମୁଁ ମାନେ ଯେଉଁଠି ଯେଉଁଠି ପଢ଼ାପଢ଼ି କରୁଥିଲି, ମୁଁ କେମିତି କ'ଣ ଇଏ କରିଛି, ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ସ ଗୁଡ଼ାକୁ ମୁଁ କେମିତି ଓଭରକମ୍ କରିଛି, ଏସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ାକୁ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କିଛି ସେୟାର କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଆଉ ମୁଁ ମୋ ମେଡ଼ିକାଲ କଲେଜ ପଢ଼ିଥିଲି, SCB medical college Cuttack, ଯେଉଁଟାକି ଓଡ଼ିଶାର ଗୋଟେ ବହୁତ ପୁରୁଣା କଲେଜ ଆଉ one of the premier institute in eastern India। ଏଇଟା ହେଉଛି ବହୁତ ବଡ଼ କଲେଜଟା। ଆଉ ତାପରେ ମୋର +2 ପଢ଼ୁଥିଲି ଶ୍ରୀ ଚୈତନ୍ୟ କଲେଜ ଆନ୍ଧ୍ରାରେ। ଏଇଟା ବି ହେଉଛି one of the premier institute, one of the best colleges in Andhra Pradesh and I have done my 10th. 10th ମୁଁ ପଢ଼ିଥିଲି ସେଣ୍ଟ ଆନ୍ସ ଆନ୍ଧ୍ରପ୍ରଦେଶ। ଏଇଟା ବି ହେଉଛି, again, it's one of the best institute or best school when we are studying 10th. ଆମେ ଯେବେ 10th ପଢ଼ୁଥିଲୁ, ଏଇଟା ହେଉଛି ବହୁତ ଭଲ କଲେଜ ଥିଲା। ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ କହୁଛି ଯେ ଯଦି ଜଣେ ଏତେ ଭଲ ଭଲ କଲେଜରେ ପଢ଼ିବ କି ଭଲ ସ୍କୁଲ କି ଭଲ +2 କଲେଜରେ ପଢ଼ିବ, ସେ ତ ନିଶ୍ଚୟ ଭାବରେ ଯିଏ ଯାହା ତାର ଡ୍ରିମ୍ ଥିବ କି ଯାହା ଇଚ୍ଛା ଥିବ, ସେଟା ଫୁଲଫିଲ୍ ହେବା ଦରକାର। କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ସେମିତି ନୁହେଁ, କାରଣ ମୋ ବ୍ୟାଚ୍ରେ ପ୍ରାୟ ଆମେ ଯେବେ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ୁଥିଲୁ, ବୋଧେ ଆମ ବ୍ୟାଚ୍ରେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ସେକ୍ସନରେ 80ଟା ପିଲା ଥିଲୁ। ଆଉ ଯେବେ ମୁଁ ଚୈତନ୍ୟ ୱାଇଜାଗରେ ପଢ଼ିଥିଲି, ସେଇଠି ବି ପିଲା ଗୁଡ଼ାକ ଥିଲେ ଗୋଟେ 200 ପିଲା ପାଖାପାଖି ଥିଲେ। ଆଉ ଏଇ ସବୁ ଯେତିକି ସବୁ 200 ପିଲା ଥିଲୁ, ଆମମାନେ ସମସ୍ତେ ଏଇ ଯେଉଁ ଆମ MBBS entrance ପାଇଁ ପ୍ରିପେୟାର କରିଥିଲୁ। ଆଉ ସମସ୍ତେ କିନ୍ତୁ ସେଥିରୁ ଆମେ ସକ୍ସେସ୍ ପାଇନୁ। ସବିଲେନ୍ ଡାଇନା ନିର୍ଜୁନା ଗୋଟେ ସବିଲେନ୍ ଡକ୍ଟର ଡେଲେନ୍ ಅತ್ತೆ ನಮಗೆ ನಾಗತ್ತೆ ಗುಮ್ಮಲೆ ಬಾರಾತಿನ ಆಗತ್ತೆ ಡೈರ್ one. When I look back my journey, ଗୋଟେ ଇତେନ୍ ଆସନ୍ ଦେନ୍ ଚୈତନ୍ୟରେ 200 ପିଲା ଥିଲୁ, ଯୋଉଟାକି +2ରେ ପଢ଼ୁଥିଲୁ। କିନ୍ତୁ ସେଇଥିରୁ ବୋଧେ ଗଣି ଗଣିକି ଗୋଟେ 20ଟା ପିଲା ବୋଧେ ଆମମାନେ ଏବେ ଡକ୍ଟର ହେଇଛୁ, କିନ୍ତୁ ସମସ୍ତେ ହେଇପାରିଲୁନି। ତ ନା ତା ତାଇ ଯେତେ କାରଣ ଗୁଡ଼ାକ ଅଛି, ଯୋଉଥି ଯୋଗୁଁ ମୁଁ ଏବେ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଗୋଟେ ଡକ୍ଟର ହେଇକି ଠିଆ ହେଇପାରିଛି ଏବଂ ଗୁମାରେ ମୁଁ କାମ କରୁଛି। ସେଇଟା ମୁଁ କହିବାକୁ ଗଲେ ମୁଁ ତିନୋଟି ଜିନିଷ ଷ୍ଟ୍ରେସ୍ ଦେବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଆମେ ଜଣେ ଆଲୁମିନିୟମ ହୁଏତ ଆପଣମାନେ ସକ୍ସେସ୍ ପାଇପାରିବେ ଯେ ସେଇ କାମ କରିବା ଯୋଗୁଁ ମୁଁ ସକ୍ସେସ୍ ପାଇଛି, ସେଇଥିପାଇଁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ସେଇଟା ସେୟାର କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ସର୍ବପ୍ରଥମେ ହେଉଛି ସବୁବେଳେ ଆପଣମାନେ ଆପଣ ବାପା ମା ମାନଙ୍କୁ ରେସପେକ୍ଟ ଦିଅନ୍ତୁ। ವಾಯಂಗಂಜೆ ಅಬೇರ್ನ ಮಾನ್ಯಬ ಉಡೆ ಗುಗುಬ ನೇ ಕನಾತಿ ಸೊಬ್ಬೈ ಬಿ ಸೊಬ್ಬೈ ಮಾರ ಪೂತಿ ಜನ ತಾತ ಒಪ್ಲಿಂಗ್ ಲಕ್ತಿಂಜಿ ವಾಯಂಗ್ ಅಬೇರ್ನ ମାନିବା ଉଡ଼ା ଗୋଗୋବା ଇତେ ଆପ୍ତି ବିଣ୍ଡ ସମସ୍ତେ ସେଟା ଖାଲି ଖାଲିରେ କୁହନ୍ତିନି। ଆବଇ କତାତି ಅತೇನ್ ಅಜಾರಿಟ್ಟಾಗೆ ମାନିଲେ ବେଣ୍ଡେ ଇତେନ୍ ଡାଇଲଗ୍ତେ ନତାତି ñେଙ୍ଗଲମ୍ ତାସନ୍। ଯେହେତୁ ମୁଁ ଜାଣିଛି, ସେଇଟା ବି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଅଛି। କାରଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ñen isumnya dakole iten angati 10th tire nati ki alen +2 ling angati kinol tembe science ude ten maths gamlo mende te doctor line ude, engineer line ude tele divide date. To isumnya nata dakole na kinol bin MBBS kinol bin asan bendo yangal kinol bin dete dajing korcho lakte natati ñen anga janang ude dete ganalo nata dakua bendo ଅତାୟମ ଡକୁଲେ। ମୋ ବାପା ସେଇ ଟାଇମ୍ରେ ଥିଲେ, ସେ ମୋତେ support କରୁଥିଲେ। ହଁ, ବହୁତ ଯାହା ଦରକାର ମୋତେ ସେୟା ଦଉଥିଲା ପଢ଼ାପଢ଼ି ପାଇଁ। ମୋର ଗୋଟେ କାମ ଥିଲା ଯେ ସତାନ ଆବେରନା ମାନ୍ୟ ବି ଡକୁଲ ସତାନ ଏତେ ଜତେ ଓକେ ଗଲ ବତାସନ ନି ଜନ କାଫତିନ ତାସନ ବାପା ମାଙ୍କ କଥା ମାନିବା ଦରକାର। ଆମା ଲେଲା ନା ଯୋଗୁ ଏତେ ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଛି, ଏବେ ମୁଁ ଗୋଟେ କଟକରେ ପଢ଼ୁଥିଲି, ସେଟା ବି ବହୁତ ଭଲ କଲେଜଟା, କି ଚୈତନ୍ୟ ୱାଇଜାଗରେ ପଢ଼ିଲି, ସେଇଟା ବି ବହୁତ ଭଲ କଲେଜଟା। आता ଖର୍ଚ୍ଚ ଲାଗତି ଜನ ବିଣ୍ଡିଂ କୁନାତ୍ରି ଇତେ ଇତେ ୟାଙ୍ଗମ୍ ଲେବୁ ମୋତେ ବି ଉଡ଼ିତି ନଥିଲେ। ସେଇଟା ସବୁ ମୋର ଟେନସନ୍ କିଛି ନଥିଲା। ମୁଁ ଖାଲି ଗୋଟେ କାମ କରିଲି, ମୋ ବାପା ଯାହା କହୁଥିଲେ ମୁଁ ସେଇଟା କରି ଚାଲିଥିଲି। ଆଉ ସେଇଥିପାଇଁ ଯେତିକି ସବୁ ଇଏ ଦରକାର, ଯେତିକି ସପୋର୍ଟ ଦରକାର, ମୋ ବାପା ମା ସପୋର୍ଟ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ I M sure କି ମୁଁ ବି ଏତିକି ଇଏ ଦଉଛି ଯେ ଆପଣମାନେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ବାପା ମାଙ୍କ କଥା ଶୁଣିବେ, ସେମାନେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଯେତିକି ସବୁ ଡ୍ରିମ୍ ଆଉ ଗୋଲ୍ ଥିବ, ସବୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଚିଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ଇଏ କରିବେ, ସପୋର୍ଟ କରିବେ। ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ହେଉଛି ଆପଣ ଯୋଉ ଫ୍ୟାମିଲି ପରିବାର ମାନଙ୍କୁ ବି ଭଲ ପାଆନ୍ତୁ। ଦେଖନ୍ତୁ, I think ସିଙ୍ଗଲେ ସିଙ୍ଗଲେ ମୋ ବାପା ମାନେ ବାପା ହେଉଛନ୍ତି ତିନିଟା ଭାଇ। ହଁ, ହେଲେ ଆରୁ କାଲି ନାହିଁ। ହେଲେ ଯେହେତୁ ସେ ପ୍ରେମଟା ଥିଲା, ମୋ ଭାଇ ଅଛନ୍ତି ଶରତ ଭୂୟାଁ, ସେ ଏବେ ଟିଚର ଅଛନ୍ତି, ବୁଝିଲେ। ଆଉ ସେ ଯେହେତୁ ସେ ପ୍ରେମଟା ଥିଲା ଆମ ପ୍ରତି, I ଆମେ ତିନ ବାପାଞ୍ଜି ନାଡମ ଆଉ ଦଦା ଆଲେ ତ ଓଡ଼ିଆ ମିଡ଼ିୟମ ଆକି ନଲେ ନାହିଁ ଉପାଞ୍ଜି ଲାପାତ ଇଂଲିଶ ମିଡ଼ିୟମ ଲିଙ୍ଗ କି ନଲବା ଆମେ ତିନ। ଆଉ ଯେହେତୁ ସେଇ ପ୍ରେମ ଥିଲା, ସେ କଥା ସେ କହିଲେ ଏବଂ ବାପା ବି ସେ ତାଙ୍କ କଥାକୁ ସେ ଗ୍ରହଣ କରିଲେ। ସେ ଯୋଗୁଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ କହିବାକୁ ଗଲେ ତାରବାଲି ସ୍କୁଲ କୁ ପ୍ରାଇମେରୀ ସ୍କୁଲଟା ଅଛି, ସେଥିପାଇଁ କିନଲେ ନାହିଁ। ତେତେ ତାପରେ ଦରବା କଲୋନୀଟା ମୁଁ କିନଲେ ନାହିଁ, ବହୁତ ସମୟ ପଡ଼ିନି ଅବଶ୍ୟ। ତେତେ କିନଲେ ଆଇରରେ ଖୋର୍ଦ୍ଧାରେ ଯାଇଥିଲୁ। କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ଭାଇନା କହିଲେ, ଆମ ବଡ଼ ଭାଇ, ବଡ଼ ବାପାଙ୍କ ପୁଅ, ତାଙ୍କ କହିବା ଯୋଗୁଁ ବାପା ମାନିଲେ। ତାଙ୍କ କଥାକୁ ନେଇକି ଆମକୁ ଭଲ ସ୍କୁଲ, ପାଟନାମରେ ବେଷ୍ଟ ସ୍କୁଲରେ ଆମକୁ ପଢ଼ିବାକୁ ସୁଯୋଗ ଦେଲେ। ଏଠି ମୁଁ କହିବାକୁ, ଯଦି ଆମ ପରିବାର ଭିତରେ ଏତେ ସେ ପ୍ରେମଟା ନଥାନ୍ତା, ଆଲମାନି ଡାକୁଲେଣ୍ଡେ ବଗାଡେ କିନ ନାଇଁ ପ୍ରେମ ଉନି ପ୍ରେମ ୱାତେ ଡେତେ ସେଇ ଟାଇମ୍ରେ ସେ ଓଡ଼ିଆ ମିଡ଼ିୟମ୍ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ିଥାନ୍ତି କି ଅନ୍ୟ କ'ଣ ହେଇଥାନ୍ତା। ମୁଁ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି ଯେ ଯେହେତୁ ସେ ପ୍ରେମଟା ଥିଲା, ମୁଁ ସେଣ୍ଟ କନଭେଣ୍ଟ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ିପାରିଲି। ଆଉ ଶୁଣନ୍ତୁ, ଏଇଟା ତ ଗୋଟେ ଇଏ ଅଛି, ଯେବେ ଆମେ କିଛି ସପୋର୍ଟ ଦରକାର, ଫ୍ୟାମିଲି ମାନେ ଥାଆନ୍ତି କି ସମସ୍ତେ ଥାଆନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ନିଜେ ଜଣେ କିତୁଙ୍ଗନ ଆବନନ୍ତମ। ଆଉ ଏଠି ମୁଁ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି, ପ୍ରଭର୍ବ 9:10ରେ ସେଠି ଲେଖା ହେଇଛି, "The fear of Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of Holy One is understanding." ଓ ଆଇಂಗೆ ତ ଆବାರಂಜೆ ಲುಮ್ಲಜಿ ବାପା କି କାକୁ କି ଡଜିକ୍ତେ ଲୁମ୍ବିନାତେ ଡକୋଲିନା ମେଣ୍ଡ ମୋର ବି କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଥିଲା କି ମୁଁ ପରିଶ୍ରମ କରିବି, ମୁଁ ମୋର ଗୋଲଟାକୁ କେମିତି ଆଚିଭ୍ କରିବି। ସେଇ ତ ଯେବେ ମୁଁ ଟେନ୍ଥର ପଢ଼ିଲା ପରେ ଚୈତନ୍ୟ ୱାଇଜାଗରେ ପଢ଼ିଲି। ଆଉ ମୋତେ ଗୋଟେ ଇନସିଡେଣ୍ଟ ମନେ ପଡ଼ୁଛି। ଆଗତେ ସ୍କୁଲ ನಡ್ಕೊಳಕ್ತೇನೆ କୁନି ଇତିଙ୍ଗ ପ୍ଲେ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଥିବ, ସବୁ ଖୋଲା ଜାଗା ଥିବ। କିନ୍ତୁ ଯେବେ ମୁଁ ଚୈତନ୍ୟ ୱାଇଜାଗରେ ପଢ଼ିଲି, ସେ ଗୋଟେ ଆଇରେ ନାତିକି ଏସୋଇ ବାତ୍ତମଲି ଗାପ୍ତବେ ବାତ୍ତମଲି ଗୋଟେ ମନରେ ଗୋଟେ ଡାଉଟ୍ ଆସିଲା କି ଗାପ୍ତବେ ସେ ବିଲ୍ଡିଂ ଗାମଲେମେଣ୍ଟ ଗୋଟେ ସାତ ମହଲା ବିଲ୍ଡିଂଟା। ସେଟା ସାତ ମହଲା ବିଲ୍ଡିଂ ଭିତରେ କତେ କ୍ଲାସରୁମ୍, କତେ କ୍ୟାଣ୍ଟିନ୍। ଏତେ ଆଙ୍ଗା ତାଙ୍ଗାତେ କାଜ ମଜାକ ମଜାକରେ ବି କହିଥାଉ, ଆଙ୍ଗା କୁନି ଏତେ ଓୟୋଙ୍ଗଣ୍ଡା ଭାଙ୍ଗା ବକ୍ସାଲେ ଗୀତା ବୋଲେ ବିଲ୍ଡିଂଟା ବୁଝିପାରିଲେ ନା ଗିଲା ରଖିଲି ବିଲ୍ଡିଂ ଗୁଡ଼ାକ ସେ ଇଏରେ ହେଲେ, ଯେହେତୁ ବହୁତ ଓପେନ୍ ଜାଗାରେ ରହୁଲୁ ଏସବୁ, କିନ୍ତୁ ସେଠି ମୋତେ ଭଲ ଲାଗିଲାନି। ଆଉ ମାରିୟର ନାଡାଲିଙ୍ଗଡମ୍ ଗିଭ୍ ଅପ୍ କରିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ହେଲା ମୋତେ କି ନେ ରବଲି ଓଡ଼ିଶା ଲିଙ୍ଗ ତ ଲାଙ୍ଗ ଲାଙ୍ଗ କଲେଜ ଡକୁ ଡିଟିନ୍ ଡକୁ ଅଙ୍ଗାଜନ ଡେଥ୍ ଡେ ମଙ୍ଗଲିଙ୍ଗ ଆବୋଇ ଡୁଆଇ ଇତିନ୍ ଗାପ୍ତେ ବୋଲେ ବାପାନି ଅଙ୍ଗାଜନ ତ ସପୋର୍ଟ କରିବେ, ଅଙ୍ଗାଜନ କିନଉତେ ନା ଇତିନ୍ ଅଗଣ୍ଡି ଲାଇ ମିଣ୍ଡ ତେତେ ଓକେ ଆବୋଇ ଇତିନ୍ ଗାପ୍ତେ। ଗୋଟେ କଥା ସେଠି ମନେ ପଡ଼ିଲା, ଏଥିରେ ବହୁତ ଦୁଃଖ ଲାଗିଲା, ବହୁତ ରାଗ ବି ଲାଗିଲା। ହୋମ୍ ସିକ୍ କୁହାଯାଏ ସେଠି ଆମେ ଯେବେ ପଢ଼ୁ। ତ ସେଇ ଟାଇମ୍ରେ କ'ଣ ହୁଏ କି ମୋ ମାଆଙ୍କ କଥା ମନେ ପଡ଼ିଲା। ବାବୁ ଆଙ୍ଗାତେ ଆମନ ସବିନ ବେଳେ ସବିନ ଆୟମ ಅಲ್ಲೇ ನಾಟಕುವಂ ಮಂಗ್ನ ಮಂಗ್ನ ನಾಟಕುವಂ ಮಿಂಡ ಕಿತುವಂಗ ನಾತಿ ಸಬಿನ್ ಅಯಂ ಮಂಗ್ನಂ ಡಕೋತೆ aman aman jingna game te sering ಆಗಾದ್ರೆ ഞാൻ ಗಪ್ತೆ ಗಪ್ತೆ ഞാൻ ಯಾ ഞാൻ ಆಗತ್ತೆ ಸ್ಕೂಲ ಇರ್ತೆ, ಒಡೆ ಕಾಲೇಜ್ ಇರ್ತೆ, ಒಡೆ ಬಿಗ್ಗಡ್ಡ ಕೂತಿ ಬೈಬಲ್ ನಾತ್ ಕಿನೌತಾ ಇಲ್ಲ ನಾತೆ ತೇಮಂಗ್ನ ಮಾತಿ ಒಡೆ ಅವಂತೆ ಗಿರ್ದೆ ಅರ್ವಾಂಗೆ ನಾತನ್ ಬಕ್ಸಾಲೆ ಅसे ଡାଲଗା ପରେಂಗ್ ଡେପ୍ତି ନୋର୍ତେ ବିଣ୍ଡ। ମୁଁ କହୁଛି, ସେଇ ଟାଇମ୍ରେ ମୋର ଯୋଉ କନଫିଡେନ୍ସ ବଢ଼ାଇଲା, ଯୋଉ ଇଏ ହେଲା, ସେଇଟା ହେଉଛି ମୁଁ ଚୈତନ୍ୟରେ ଗୋଟେ ମୋତେ ବାଇବଲ ଥିଲା ମୋ ପାଖରେ, ଏବେ ବି ଅଛି ସେ ବାଇବଲ। ଆଜାଡ଼ି ଡାକି କୋନା ବେରନାତି ଅର ବର ଆଙ୍ଗତେ ଟାଇମ୍ ଜାଙ୍ଗলাই ଗାର୍ବେରେ ନାଇଁ ଇତିମ୍ବାର ଗାଁ ବି ଭୂତିଏ ନୋକେ। ସେତେବେଳେ ସେଲ୍ ଫୋନ୍ ବି ନଥିଲା, କିଛି ନଥିଲା। ମୋ କନଫିଡେନ୍ସ କି ମୋର ଗୋଲକୁ ଆଚିଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଅନ୍ୟ କିଛି ମୋତେ ରାସ୍ତା ଇତିଙ୍ଗ ଆପ୍ତବେ ಹಿರ್ಜನಂಡೆ ಒಡೆ ನೋಡಿ ಕಲ್ಲೈ ಅಕಲ್ಲಿಂಜ ବାତିନି କିତୁଙ୍ଗା ଗାର୍ବେରେ ନାଇଁ କି ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ମୋତେ ସାହାଯ୍ୟ କରନ୍ତୁ। ମୁଁ ଏମିତି ମୋର ଏଇମ୍ ଅଛି କି MBBS କରିବା ପାଇଁ, ଆଉ ସେଇଥିଲାଗି ମୋତେ ଟିକେ ସାହାଯ୍ୟ କରନ୍ତୁ ବୋଲି ବାଇବଲ ଡିଲେ ଡିନା ଅର କିନ ଲାଇଟ୍ ଜିକ୍ତ ଡିନା ତ ଗୋଟେ 2 ବର୍ଷ ଚୈତନ୍ୟରେ ପଢ଼ିଲି। ମୁଁ 2 ବର୍ଷ ଗୁଡ଼ାକ ବାଇବଲ ପଢ଼ାପଢ଼ି କରିଛି। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି, ଚତୁର୍ଥ ହେଉଛି, ଆଉ ବଡ଼ ଲୋକଙ୍କୁ ସବୁବେଳେ ତାଙ୍କ କଥା ଗୁଡ଼ାକ ମାନ। ଏଥିଲାଗି ଆମଲାଗ ତିଞ୍ଜି ସୋଡ଼ା ଜାବେରନା ଡେର୍ନ ବିଣ୍ଡେତି ଗୋଟେ ମାନ୍ୟ ବିଣ୍ଡେତି ଏତେ ଆମଲାଗ ତିଞ୍ଜି ମୁନିଜେ ଆତି ସକାଇ ଡାକି ମାମାନେ ଏତେ ନା ବକ୍ସଡା ଲାଗତି ଏତିନା ସଂଗ ଆମଲ ବିଣ୍ଡେ। ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ, ମୋ ବାବା 2014, 2014ରେ ସେମାନେ ଏକ୍ସପାୟାର ହେଇଗଲେ। ଯେବେ ଏକ୍ସପାୟାର ହେଇଗଲେ, ନାଙ୍ଗାତେ ଏତେ ସନାଇ ସାଇଡ୍ ଜାତି ଲେବୁ କି ଏତେ କିନଲ ସବୁ ସନାଇ ସାଇଡ୍ ହେଲି ବାପା ngadu garrai ಬಿಟ್ಟಾಂತೆ 2014 ଆଡ଼େ ନାତି ଯେମିତି ଏକ୍ସପାୟାର ହେଇଗଲା ପରେ ଏବେ କଲି ୟାଙ୍ଗା ଇତି କିନଲ ପିଣ୍ଡେତି। ଏବେ ତ ମୋତେ ସବୁ ମୋର୍ ଦେନ୍ ଇନଫ୍, ଦରକାରଟାରୁ ଅଧିକ ମୁଁ ପାଖରେ ମୁଁ ସାହାଯ୍ୟ ସେମିତି ପାଉଥିଲି, କିନ୍ତୁ କ'ଣ କରିବି ମୁଁ ଜାଣିପାରିନଥିଲି। ସେଇ ଟାଇମ୍ରେ ମୋ ଗାଁ ଲୋକମାନେ କି ଭଦ୍ରଲୋକ ଗୁଡ଼ାକ ଡଜିକ୍ତି ଏବଂ ଆମ ପାଷ୍ଟର ଆଜ୍ଞା ବି ସମସ୍ତେ ମୋତେ ସାହାଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି। ଯଦି ଆଗ୍ନି ଯେ କିଏ ଯେତେବେଳେ ମାନେ ଆବେନା ମାନେ ଲାଇକ୍ ଇତେଣ୍ଡେ ବଗାଡେ ସ୍ନାୟୁମାନ ଓଡ଼ିଆ ନାତେ ସେ ରିଲେସନ୍ ବୋଧେ ରହିନଥାନ୍ତା ଭଲରେ। ମୁଁ କହିବାକୁ ଅଛି ଏଇଆ। ତ ଆପଣମାନେ ସେ କାମ ଗୁଡ଼ାକ କରିବେ। ଆଉ ଏତିକି ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ଥର ମାନେ ଷ୍ଟ୍ରେସ୍ ଦେବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ହେଉଛି ଆପଣମାନେ ଆପଣ ବାପା ମା ମାନଙ୍କର କଥା ଶୁଣିବେ, respect and love them. Second ହେଉଛି ପରିବାରକୁ ବି ଭଲ ପାଆନ୍ତୁ। ଆଉ ଆନନ୍ଦ ୟାଗିଟାକୁ ଆଲେଣ୍ଡ ସିଲିଂଲାଣ୍ଡଟାକୁ କୁନାତେ fear of God, ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଭୟ କରନ୍ତୁ, ତାଙ୍କ କଥାରେ ଚାଲନ୍ତୁ। ଆଉ ଆନ ପୁଞ୍ଜିଲିଙ୍ଗଟାକୁ ବଡ଼ ଲୋକଙ୍କର କଥା କି ତାଙ୍କର ଇଏ give respect and always listen to them. ଏଇସବୁ କରିବା ଯୋଗୁଁ ଆପଣଙ୍କର କ୍ଷତି ହେବନି, ଆପଣଙ୍କର ସବୁବେଳେ ଭଲ ହିଁ ହେବ। ମାନେ ଯେହେତୁ କାନାତି ନିଜେ ଏମ୍ଲାଇ ରଖିବେ ତା ସେ ମୁଁ ବି ନିଜ ଏସବୁ ଗୁଡ଼ାକୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ସେୟାର କରିଛି, ଅନୁଭୂତି, ମୋ ନିଜର ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଯୋଉ ଇଏଟା। ତ ଏସବୁ କହି ମୁଁ ଶେଷ କରୁଛି ମୋର ଇଏଟାକୁ। Once again, thank you for giving me this opportunity. Haleluya. Haleluya. Mane kanate handang tebena tebe geda au imnan ba tina au tum au pung tebena te begda. Kenasa hanin jenami temang len doctor ଡେଲେ ଆଉ ପୁଣି ସେ medical officer ହେଇଛନ୍ତି। ଆଉ କନି ଆଡନେ ସତ୍ତା ନାନି nyange te te boga online ji jeneng manne le body na ite te ji nyang te kena san tanim jem dong dangran ji nyen anina dongan nyai tak pari lai କିଏ ଜଣେ ବସିଛି ପୁରା ଗାମ ଲଗଣ୍ଡିଲେ, କିନ୍ତୁ ଟିକେ ବୁଲିକି ଦେଖିଲା ବେଳକୁ ଡକ୍ଟର ବସିଛନ୍ତି। So guding lai so imna nam jani na imna nunji gatla maite au kuna bara pasijang jamang dakulin den jadi body na suda merdeti jina antasan pasijanji anlen ati ki dane maranji আলেন অপুং রপ্তি বড় কনা পসি বুকা মি পিলা এটা বুকা ପିଲା କିଛି କରିପାରିବ ନାହିଁ, ନାଇଁ କେବେ କହିପାରିବା ନାହିଁ। ହୁଏତ ସେ ପିଲା ଯଦି ଚେଷ୍ଟା କରିବେ, ଠିକ୍ ଲାଇନ୍କୁ ଆମେ ଗାଇଡେନ୍ସ ଦେବା ନେଡପ ଗୋଡନ ବଗ ଆପସୁଇ ତବେ ଆନିନ ବଡି ନା ସୋଡ଼ା ମରଲେଣ୍ଡେ punasan jadina kana timnan ba tenani no pengete। ଆଉ ଅନେକ ତାର ଅନୁଭୂତି ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ସମୟ କମ୍ ଥିବା ସତ୍ତ୍ୱେ, ମାନେ କମ୍ ଥିବାରୁ ସେ କେତେଟା କଥା କହିଛନ୍ତି, କେତେଟା ଛାଡ଼ି ଦେଇଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଚରିତ୍ର ବି ଠିକ୍ ହେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଯାପ ସତ୍ୟ ඥାନ ୱାଇନ ସାୟମ ଲାଇନ ଯେନ୍ ଦେହ କିନ୍ତୁ ତା ପାଖରେ ମୁଁ ଯାହା ଜାଣୁଛି, ଯେହେତୁ ତା ବାପା ସାଙ୍ଗରେ ହେଲେ ଏକଦମ କ୍ଲୋଜ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଥିଲୁ କହିଲେ ଅତ୍ୟୁକ୍ତି ହେବ ନାହିଁ। ଆଉ ତା ବିଷୟ ପାଇଁ ମୁଁ ଜାଣେ ଦ ସେ ଏକଦମ ଭଲ ବାଧ୍ୟତା ପୁଅ ଥିଲେ, ତା ସହିତ ଉତ୍ତମ ଚରିତ୍ର ପିଲା ଥିଲା। Agram gam asu asu suda lain sering den duanyan aboy dekote kaya tingir meri janum juman jum tebe ejeren den ir meri rukuna leng yering yere ko tim maga lengte berna nirman lebih ସେ ପ୍ରକାର ସେ kan doctor ଦେଖୁଆ। ଆଉ ଯାହା ତାର ସ୍ୱପ୍ନ ଥିଲା, ତା ଆଜି ସଫଳ ହେଲା। Kanasan nami allen itinasan online dangra online se tijdo gatasi managat manoonyan abartji ganalaman banudin tiki asni tabara aboseng tij kani akarono asan pasik lenji nyadap derakuna lengan tanang la rapti saneng seng derakuna ban ado la rapti au kanasan dangran ji doctor ଜୟଲୋବିନ ଆଡଙ୍ଗ ସୋଇ ଗିଜେତିଜି ଆଉ ତାର ସାକ୍ଷ୍ୟ ଶୁଣନ୍ତୁ ଆଉ ସେଇ ଆଦର୍ଶ ହୁଅନ୍ତୁ। ଏବେ ଯେଉଁ ଲଣ୍ଡା ହେଇଥିବା ହିରୋକୁ ଏବେ ଆଇପିଏଲ୍ରେ ଆମର ଅର୍ବାନ ଆଉ ଟିକେ ମୁଁ ଦେଖିଲି କି ନାନି ମନ୍ଦ କାଲକାତାରେ ଜଣେ ଅଛି ରୋସେଲ ନା କ'ଣ ମବଣ୍ଡ ପୁଙ୍ଗବା ରୋସେଲ ନା କ'ଣ ବୋଲରଟା ani dikna sering palu jok neti dikna sering. Je jo neti tapar kan lakka satta di dikeder number ete ete tale ete talan talle kunate satta pasijan je soi soi te binda akinolan aganalaman abanu dise bueto 6 kuti ki sat deji kuti ba tiniet nieti Calcutta accompanying nak galamai মানে ସେ ଲିଙ୍ଗନ ଆସନ୍ତି କୁନାନି ଏତେ ଜ୍ଞାନ ଅଛି, talent ଅଛି। ଆଉ ଆଡିସାନ ଯା ପୁଙ୍ଗ କୁନାତ ଡେକୁ ତା ବୋଲିକି ତାକୁ 14 କୋଟି ଅଡ଼େ ଡିଜିଂ ବାତେ କୁନ କଲକତ୍ତା ମାନେ ରାଇଡର ଇଏ କିଣିଲା ତାକୁ। ଏବେ କିଏ କିଣୁଛି? ନମି ଅନଲାଇନ ଜି ଡ୍ରିଙ୍ଗ ବାସିଙ୍ଗ ସତନିତେ ଡ୍ରିଙ୍ଗ ବାସିଙ୍ଗ। Hallelujah. Hallelujah. Ding ding nebe len kudup gop lebe kudup len dia nasu atasan jaba tenang ba asu anyong nyong neba tikinya ni time delinen koda tasu koda su nyeneng no peng no peng lo si tina jaba ding neba do kudup len agoy tebin aking kin len akin ba ek ek sorti di kompai kikin. Ngaya masu yamben dia ben asuda senyong nyong jeng naik ba do kuduk len jeng gagalam tapi kena te paperkin au lesa talai bakin talai bambri anlen itu hakim ba bok pede kuduk na kembe. Kena tangan hakim ba soy anyong nyong na ba agar ben na ba di nyeneng nandang ba देर मर्जी बंधन Gugum rikitung do mamasintai namian birna namamdang binasan do penaing nam ji manile gamantungan len ruangan aparjan do orar na bangsat ne maran hade binasan yang gamalen renap timar detilen. Kuna senwang ayuna roy tak kambolan ji namialan kinolai do nyanang len deku kun batte anlen dangra online ji dangri online ji yanggam kamangtungan len kani batte atunjing dam tenai do anlen jari senita nyanrang merenjede telen kuna senwang namiano pengmer anam dang meral nengkan dong naman opsita do genugun amannya Jisu mere nyemling nam garbe renai. Amin. Udah nami anlen asui janangen dong bina bayim tai namia tagal dahuli lengan anyanengan itinte dekunen tabir na janang asui ab dong bina bayim binasan isem tai do kanate panungge kambongan unja sudan unji sering jalmun dekule aula deko do nyanengan anyaman dekule kitungan raja grop ko ban ate mang senin pura kitungan raja grop ko ban ate mang senin pura alkun rana biran jisai turwa sudan yagi donyen akinol binasan ayere kia nok ngai dinglang tin binok kani atanang adana birnan ji asuik nyen dong bin abayim tai do angante jisun jona dong banyetin do gulji renu kunja amang banaman itin itin renu kunja arot deku oran lingan do itin nambri ogan di dam tinji bindo itin nambri atram teman deku kena tiap suik binasan gulji renu kunja amang ban anin sitin idol binasan banyete anganti kenia sitin idol binasan banyetin kunambri kutuman takuda ile gulji renu kunamang bajon sitin idoletin do dejingante ranu kunja dong senetin dejingante ranu kunja dong gamete mangbin kana banalayan deko bokan ambite na biar jene etden nyen dong bin apse tai gamete kana san gulji ranu kunja manglengan sering bagur ranu kuate anin jadang dosan mangbin dekat gaman bindo jahabaki Mangloi renu kuna mengati tangboy tangboy dosa dekule kana san kana dosa mangnam deku boga kana ta mana na yar jene do amang kana ta nom renge et den nyen kan renu kuna dong apse tai dong bin apse tai rajaman adne te ben gameti kan kutubana tekule na tiki jona dongan ruang ban genu dengan de Patmos lingan dekule Patmos taltal lingan ani na nom rengan dele nami ring ring derekuna lingan nain deku bindo kitungan anina dong gamete langkan dak lirai au John nami wan deku ruang lingan deku au kan unja sudan abot sering angan telen te tekinol tebe dajingan te yagi siko jebogan le kinol lebinden kote gittabe do kan Patmos ring ring derekuna lingan adekulin ajona dongan anin ruang ban ganu dengan dele aman langkan dak leyirai do ajarin na zona dongan wana nurungan dele ruang ban au ruang dengan angina dongan anak tanak nitindo anurungan dele angin ruangan lanti kitungan raja gerop goban gopte kuna drekuna bangina dongan anurungan dele au kuna yamlingan itina senanina dongan ruang bananurungan dele do ganu dengan den dele anina dongan anopungan dele anin gamete oraran kana tiki itina alumbina senyen isumtai anta te amanai gija gamete oraran kana tiki nyen itina metai anta te jaya aman ai gija do ai gelama au kania birna oraran yanggam seni dendete dirna merenji yanggam anoksa dendete au order lingan duai merenja dong yanggam panat dendete au order lingan butin butin ajol da merenji dungtin aji au butin itin limetin itin anomber nyang teji kan kuttuban aksele ruang lingan nurungan dendele anina dong order itin dete kitung na isuman itin deko nami do tiki kitung na isuman itin itin oskayete anina do kuttuban anapsu jande au kanasan John panunggi kambol nitin tidolete ruang dengan dekun dekulin itin ti orar na tenangadan dete do itin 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 do orar lingan kanal kalan yirtai kun kanal kalan japsele anina dong anap sujan deli awan tati idola gamle anina dong genu dengan deli don tata kino papai sayin. Butin ino. Dejing serwa. Apa isi? Tani Aboy seria. Karate deli nati ki nyeng giglai do. Gigba ruang ningan bo sarangan running deli. Bar ayingan amang serangan nyen amdang lai. Antati bo sura kompeten ambrit nyen ampara albirren kametin. Tinne dai le yirai. Do kun ayam adeli nati ki itin ti gadili. Antati nyen absuita. Anta tak dong nyen janggala lingan deli. Bar gigba ruang ningan bo raja gerap goban paldijan deli. Do raja gerap gob lingan angson gobeti. Bar butin ti gobeti anin agnitan ira arengan do marnikya arengan ambrik deli. Bar raja gerap goban ayar deli. Ainil bongan agnitan amarni amara mara kata marni arengan ambri gitali. Do bagat kino bagat. Anta tap dong yen janggara lingan deli. Anta tap dong yen janggara lingan deli. Bar gigba ruang lingan bo raja gerap goban pada dijan deli. Do ruang lingan raja gerop gop lingan aboy rol goban ameneng ba aboy kursin panat dijan deli. Do raja gerap gob lingan angson gobetin. Do raja gerop gop lingan bomen resep te gobetin. Ha. Anta purba pek de ekoling. Ekoling. Khanati delin ati kin yen giglai do raja gigba ruang lingan bo sanangan ranin deli. Bar ayingan amang serangan nyen amdang lai. Anta te bo sura kompeden ambrik nyen ampara albirren kametin. Tinne dai le yirai. Do kan ayam lingan akan ayam adelin. Ati ki itin ti gadirti. Anta ti Kana ayam adelin atiki itin ti gadilti anta ti nyen ititam absuitam. Kana ayam ortat gulji renu kunji itin itin dalam tatapsu idoletin atak kudetin atiki yerai kani atiki orar nitin deti. Au kani atiki oraran itin itin atanangadamji gatarti kuna tingen dong nam absuitai. Au kana yaman jadina John kitungan atemang badaku. Wandeku kitungan atemang. Antasam John itinti gijeti narol goban gijeti bindo agok baeti nate mandra ori iti gitta bindo iti sat gijeti. ଯେତେବେଳେ ଚିତ୍ର ଆଙ୍କନ୍ତି kani tinggal tuji idon maranji au uyungan anganti dumtai malagai ani nasir yungan sabja gam lebih itu metaji nel kita tele ajing yungkal taban nadi ha atasan uyungan amrik ati satta তেসরগি ajing yung gittale কিন্তু জু চের চারিপটে তিলা তার ইলিং বঙ্গন amrik gitta mandrana tak gitta ଇଲିଂ ବଙ୍ଗନ ମୃଗିତାଲି ଆଉ ଇଲିଂ ବଙ୍ଗଲିଙ୍ଗ ତିନି ନା ପାଞ୍ଚ ନା ସାତ ପ୍ରକାର ରଙ୍ଗ ଦେଖାଯାଏ। ଆଉ ଏଇଟା ହେଉଛି ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ଶୋଭା ଆଉ ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ବିଷୟ ସେଟା। ଆଉ କନାସନ କୁନାତେ ଆତନାରନ ମାରାକାନ୍ତା ମାନି ରାନାନମ୍ରିକାମଲଟେକୁ ସେଇ ପ୍ରକାର ସେଟା ଗୋଟେ ଗୋଟେ ତାର ଏଥିରେ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ, ତାର ଶକ୍ତି, ତାର ଶୋଭା, ତାର ସମସ୍ତ ଶକ୍ତି ବିଷୟକୁ ସେଟା ପ୍ରକାଶ କରେ। ଆଉ ସେଇ ଚେୟାରର ଚାରିପଟେ 24 ପ୍ରାଚୀନ ଲୋକମାନେ ଥିଲେ ଆଉ ଚାରି ପ୍ରାଣୀ ଥିଲେ ବୋଲିକି ଲେଖା ହେଇଛି କତେ। ଆଉ କନାନିଞ୍ଜି ଡେକୁଲିଞ୍ଜି ଆଉ ତଡ଼ଙ୍ଗାନିନା ଡଙ୍ଗନ ମରିଡମ୍ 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 gamle satta ken le dekuling jatasan nyanangan anyum te ne taniyan dele do kitungan araja grok goban atemang sanin puran kitungan araja grok goban atemang sanin puran pokuri unja manggok maranji unji pradanji gamdeku kani unji pradanji aboy kinanambre aboy amtanganambre aboy raja amtiranambre aboy iti mandranamungka au kananinji arenenganji tangturu aninji aboy ati yemmatinji aboy ati engtji aboy ati kotan ajing bani titji yemtji kanambre tangturu aboy ngina ajanable au kani unji iting amtji jontunji gamle konadeku au kani aninja batin do bokuri unjang manggok maranja bakte kitungan ganugon panemengan sanin senan teile adko tenenji ate mangba. Butin deku John. Au John antate absolutely. Au kitungan ate mengaduete. Au nyen break den idol taibing. Nyen kitungan menganurung nadel nyen amanra. Kitungan ate mengbagop lain amanra. Kani abir nyen idol lai bing gamtai. Bindo ani gamete janggaran ba tanurung ndele oditin ba tingna galamai gai. Ta mane ta pakre nombro bisoi tila John am. Au kanani namat daman ba te gijan gitle. Orar nitina kanal kalandete kuna tani idolete. Kana sana ayir na palli sering aboy aboy Arab madal aboy retin den aboy kanal kalan orar lingan gatarte. Au kuna kanal kalan body na oraran gatarte. Au kuna akitungan dong aman don namalle sebatbe. Kanasan kitunga manglen sering janadi senin puran sana isai deku. Kuna san nalen janadi nernota dan bakte kitunga dong asim pur bendete. Au kun bakte den le senitan nyang tebentasan tene kenya birna ani dan deku. Kodo sentubir namian len e dangranji gatasi managadam sering kelkel naba. E dangranji gatasi managadam sering kelkel naba. Au kanate jadinna len kinolan sering jenengan reng galam. ଆଉ ତିମୋଥି ଏଇ ବିଷୟ କାହିଁକି ଲେଖିଛନ୍ତି? ଇତିନା ସନ୍ ତିମୋଥି କନା ବିର୍ନା ଇଡୋଲେତେ। ଆଉ ಅಲ್ಲನ್ ಗಲಂತಬೆ do ತಿಮೋತಿನ್ ಅತಿ ki ayaman manranji aman lengan itin anu mengan arti. Au Kristu maranji Yesu Kristu na dayarna ayam atuya tuya ayam lengan dirna maranjaman itina bara arti. Itina isuman arti. Itina anogalan arti. Itina teram taman arti. Wanate manranjari sumtiji. Kanasan Paul Timothy naman ba janang kana tegak lameti. Atane kudan ayam lengan nyanang naman mandang ji. Atane kudan ayam lengan gaman tumna birnal sela aisman buti ja dekue. Bindo manranji orar namana gadana sela satan ari sumtiji. Do aninji itin itin akin sa jin batin kuna ayam lengan manran atane ku ayam lengan manran marangti do manran anogan deti anta ti jan tumma git birna no pengandele. Au anta ti itin itin alen akinol pakinol. Kinolet aboy siri. Bindo kanati galama do atkutin ayam lingan kalkal arwalan deti. Kanati galama do atane ku ayam lengan aboy kalkal adualan deti. Itinasan gamlenden aninna timjim damti. Itinasan gamlenden aninna atim yim dam tinan abara lingam mandan air amana gadan dekute. Lepu magat. Do libun amana gad lingam manran dekute. Lingnan. Do manran jamang lingnan atente. Kinsan. Do manran jamang lingan kinsan atente. Irsebin. Do manran jamang rota birna birna jibindir sebiran abirna lingan tum atente. Wayangan ji air manani. Do wayangan air mananina ate atente. Irsingin sin. Do buti jadong sentam agram gamate manran jamang lingan adekule. Irmarit. Do irmari teram taman manran jamang lingan tandete. Irtinim yim. Irtanim yim tanim yiman adekule. Satan irtanim yiman air tekute manran aman tanim yiman abara ganit tanade. Irtanammat. Do tanam madana ano gandi manran jamang adekule. Bobot. Do bo biran satana tair dekute. Ani netile ani nele kunani kanani kanit mar bodan arte. Pansari ogirji. Do pansari baranap sele jilingan anu mengan arte. Irlagat. Do buti ka lagatte duan tum deti jiri. Banangsan air tinim yim. Do banangsan irtnim yeman উত্তম বিষয় উপরে কিয়ে B সে মানে ইচ্ছা করবে নাহি। মানে banangsan adong bote jatne teji atem yemeji. Banangsan irtnim yem gap meteji. Ha, last. Bansina uyup duai kingkam maranji. Bansina uyup duang kengam maranja detiji. Gamle manranji detiji. Kitungan atim yim maranji irde lebih katasi. Hitungan atim yem marirde lebih katasi managadan tum detiji. Anak bag secretary nadong kino lambai. Aninji agitung ganang kila. Tangan dama nang amang ko di ne te mang banyak be de kudong. Kinon. Malali. Aninji akitung ganang kilan abaira taram taman da. Aninji kitung ganang kilan abaira taram taman de kuji. Bindo kitung ganang kilan arnap tinna anaping baiji. Bindo aninji kitung arnap tina ta naping baji. Eti goy aman ranji adong umrengan. Eti gaman raja dong nom reng oki mai dong ni jeren den aman dam ruang ne nyan kan. Kana sunatu ne ku den ayaman kana te dete. Bansina kenggam meranji. Nami pede bansina itip batagasa. Bindetin gam tadi. Nami nasi rungingan. Manranji alimpang taji. Mabagaba. Nyempang lai gam si rungingan ilepang taji ko tadakku taji mabagai gaba gam taji. Asering aninji kungko tik tegaji kodit ne ganggale andung bojana no. Ega dan ruai ba purikte ruai. Asering anin kunete kun dep ding maranji itu na dep ding jalaga yang terat entate ate nagin lagao nagin gam taji asering nagin kap. Aung video. Kodi te bobe sari yali panglaji, bebek liyer raji, kodi nale nanggung basalong gambe de, buti go pengemte, bo abot rotong tai, do andung ba. Asering gali namun kaba. Are babu mandra yang nama saroban ni diman ne, da anak gandai. Rulin Hasan, sirung bajan andung tenjanan gali ban dimate. Bansina kenggam maranjade tiji. Au kanate nichito babo rebo itauci kitung natung magide. Kana san jona dong ano pengendali kanati ki order dengan manran itindete manran jalnangka itu nomor yirtai nyenap sutam aman yirai. Ani nadang anap sujende. Au kone Paul idole tin Timothy namang ba maran ranji Kristu maranji kanam beri atnim yem lengan maga tiji kanasan moye tojong anat dangdi sobandele yakudi satdele bindo nam dangdinji boga dan paliling len bagso sering air pedeku bindo manggale nate ya nilai dangdinji ai po watasi rung batayir bindo kot pupu nai nyange pudu nai nyange buti pong anda ga adang gadai lagi je pirada bin riput likadele iti nanyang oga girja bana yirtai bin kitungan dong bin apsita bin tabi sayam bin taya kudi a tanglia suda manrar sanna dachinga juma ambe kudi tuna richi rung banai le itim barai na dek dek latil binje daga je daga आराम से पंखा न कुंगुती बोते जा जनाड़ी गणंकेल बन ये राजी आया कुड़ी नोडते जिंदेलेले डांगड़ सोबांजन निरनै बोमनंग यिर्रे दो अंतेदम या कुड़ी बोसो आदम पडक गमरजी एत then नमनु नेंगलेन वांडकु कनासन्ना ए डांगड़ंजी गतासी मनगाडम सरिंग किरकिलना कितुंगना बिरना आनंदंग बन आयिरबा bindo gatasi managadan lingan air binden itin delenti gatasi managadan air teben singan kanudi sangate itin juma itin gaya tagasa te gatasi managa ban air teben batte maina tenurun nyang tebe asuyum daan nyang tebe te tayir teben sanap yun nyang tebe te tayir teben mana onyan nyang tebe te tayir teben anirkanat nyang tebe bindo itin los delenti kan kutubin yang lebih jangan gatasi manaka lengan amoin limbin den itin los delenti itin los te ne tana lente baranam kidale ganalamnam kanadabandele aniraban kanadabandele anyang tena bedi anyangan do te ne itin tibiasini tanyang bin nekule anta tanyang mane taro loss taro profit jodi namiyan lente nasab jada bokri ko. Ambi sabja bagi don pang. Gatasi managa dengan air teben labo kono. Gatasi managa ban air teben amro choti ko. Mulai kili do kari dan. Sakat khujuli se teben melane. Si ingat kagoj ling kari dan କ'ଣ ପାସ ଏଥିରେ କ୍ଷତି ଡେଲନ୍ତି ଗତାସି ମାନେ ଗାବନ ଆୟୁର୍ତ ଦେନ୍ ଦଜିଙ୍ଗନ୍ତ ଲାଭಂ ଲಂತೆ ତାର ଡବଲ ଗୁଣ ಅಲ್ಲನ್ କ୍ଷତି ଡେଲಂತೆ boga pasik ji dangda jeden kinol ban yerji se subject patte banu din asrana biyo sri school en yer gambina yer itina sa kod mana onyan ndaku manoy mana yeretin sering nami school na yer gamte anta baguna pupur ramlabin gamden arab ti be ombina dong aor jata tangan Resep pupun jumdong itu dong atang bawa mana ti kada jingpong jumte meng lende alen ଯେଉଁ ମାଇଣ୍ଡରେ ସେମାନେ ରହୁଛନ୍ତି ଖୁନା ମାଇଣ୍ଡ ମନୋ aninja dongan aprondute anabe anabirabe oki kambolan kinon laji janangden want gatasi managadan deku titin apradan jedeku nami kinon na gam lebinden nami kan online class onasan susu amboy te jamboy te jedo gigi lanting singa manrati sa Free Fire lah. Eh, marre. Marre. Jitlah, mambai pila jitlah. Mambai pila, tili pila jitlah. Jitlah kista melbo siti. Nam kinol na gambenden, अब computer पर्दा छोटो করবে নাকি কনে উনি কেনল না তা সন্নাত জি সিংল্যান্ড মাতে তেলি কেনল na ta sannata ji kodi na pramang Free Fire mete ji kan ko na menja up screen kori kiri kan wantu wantu den up screen kori ki tong seng menja ko te nyang na itin aben di goite tong seng merenja mat na mode kino lam mat na mode এটি কোন করবে mobile গালা মানজি ಅಲ್ಲ ನಾತ ಹಲ್ಲು ಓಯ್ ಏರ ಏರ ಯಾತ ಗೊಯ್ತದೆ ಅನಿಂಜ ಕುಡ್ಬಂ ಕೋನ ಗೊಯ್ತೆ ಜಾಬ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಕೊಡ್ಬೆ ಸೋತ ಜಿ ಏತಿ ಇತ ಜಿ ಕುಡ್ಬಂ ಅಲ್ಲ ತೂಂಗಾರ್ ಸರಿಂಗ್ ಸೊ nyang nyang tinji alla gittala endella pada mele job screen li biji bo nyang nang gittati angan talle yir tapi oki kuna screen am meta ji kuna ta soda ta ji tomseng kodi tomsengan kodi koni to sabjale endeng gadul te po gatasi managadan mandana dongan eri rap gap melengte nami rongsi rongna dajing adanggara gatasi managa anon rungan sana sa den aduk ring kod kanye tinde aprara kudintem au kana nang pisar betul betudi ya jeng itu pel se au tar mono to nang site abruam barang seri pe koti ti jeneng atepi yang pil thoba lesi te jajarang ase da bimbing de kukintu tamono kuarochi kudin mana managa kuna san gatasi managa lengan manranji ititiji mointiji au kitungan moin binasan tiaiten কিন্তু কেউ ଦେଶରେ କେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ କୋଉ ବିଷୟ ଆନନ୍ଦିତ ବା ଆନନ୍ଦ ପାଇବା ପାଇଁ ସେ ଆମକୁ ଦେଇଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ତାକୁ ଆମେ ସଦ୍ବ୍ୟବହାର କରିପାରୁନାହୁଁ। Kitungan moin binasan royongan tiaiten na bindo kuna amano onyan orar na nirsen amano onyan te do ganalam banu dinas itin amano onlengan itin ngam tabat setan amano onyan te bindo janggaran dongan kitung lengan kutup lengan bangsa de kon de kulin moin ne ti digam le kitungan gabriete kunasan anidan janang deku alan angante nyanang be ଉପଦେଶକ 3 ପର୍ବ 22 yaga sudan bokud ba kenol lebinden mano onyan janang kitung na tanite bindo itin asan itin apsel moin bindete kanate allan agalam bindeko kitungan dangada ayam lengan jarinna arnap tindo ar janari lengan amon binasan aisuman dekonasan kitungan tietin dangada ji moin neti jigamne bindo kuna amano onyan irsen amano onyan yerate irsen amano onyan yerate kino Antinasan yen giglay do. Manran anin abaralingan amnonyan nyanglayan sering itija murti itinasan gamlenden kanati anin akaramma anin akarni dan atiki itinti tangatte antate butin anin adong gatlame. Lame mano onyana ati ki je karani dan deku do kunayam anina sangginde te buti jagalam kitung na tinitik kan mano onyan janang kana ta kramman pallu sula pagai gam tabina nama apsi jegam te যাও আমি জন্ম হেলু যে mobile রে খেলবা সময় আমি জন্ম হেলু ওড়িয়া হেলা গাম তো যেতে kana ta karammalen না গাম তো যেতে କିନ୍ତୁ ତାପରେ ଯେ ଅସୁବିଧା ଅଛି ସେମାନେ ବିଚାର କରୁଛନ୍ତି କି ନାହିଁ। Nami kan mobile dengan jo Free Fire ori tin tin andi ndek ke babu nyembela peserta depan kitin lo. Oke ti Free Fire peserta deko itu. Hah? PUBG. PUBG. PUBG eta kira aja. Agak tete. Angan tangan te nye moye bagdang ngara wata di kunawa japai jemon de nama ton sir ni ba gam de jading do kunyir raja do mobile tumama jigit yir raja ko tangat langting jante dem porasan accident tak kada de tango rendam so gig ngana te jigit gig inula matta yir ji. Nami kune atena air nami pasijanji itin amano janji na girja gamlen dirnji na kenon gamlen dirnji mobile na tilabin jaden auri bade mobile na tilabin sungan dam apa itai gam sana isai delingkan nakmo tai gam nang tin por kuni apa sok thang pagan kai ni de ti mobile nyangi এতো net package পকাଇବା ପାଇଁ ଜିଓଟା 339 ନା 239 ବଙ୍ଗାଳୀ 239 ପେରେ 239 BSNL ମାୟାତ ନାହିଁ ମାସକୁ କେତେ ହେଉଥିବ ନା ଆଇଜିଟି ନେଟ୍ ପ୍ୟାକେଜ ପକାଇବେ ନା ସୁଚାରଲେ ଦବା ତବେ ସ୍କୁଲ ନା ସଗାମଲେ ଆନି ଜରନ୍ଦି ନା କୋଡ ଦେ ଲିବୁ କରସो ଆଲେ ସଲବେ ମୋବାଇଲ ଲକ୍ମो ଥାଇ ବାନି ନେଟ୍ ପ୍ୟାକେଜ ଆପରି ସେ କଣ ଜାଣିଛି ସେ ଜାଣିନି kani amana ga lengan se langtin kerasan danggaran ji andi na ayam andi na ba kenol na ayam kenol na ba baharan ayam ba control men be binda kuttuban tit ma bo na ayam den se langtin kanasan nami amno nyan tiki yirta denuka nami ngontim be bindo asura langtin na nang tiki yirta yete danukan angan te nyang boy langtin dok ringam te gitu dong niat ding wan mamu ya kodi ni tum sen rap sup da kodi niat asering abo ya daki sering apa pada sudah tedatro nameng joy lobby ngameng urungnya urungnya menrane nate gote seorang ma hingga te tuan lu kita bapak kan kuar gola tar bapak kuko medicine intim te anbosi adbiga libete apa ya libung banili panagami tesira bandat rona pagami temagan dat rona te game tim bindo nyem peneng nye sikoi bobok tol gala nyende pas jam meeng te anina tak sun nye serta tu bobok tol roi tepang mai gam da li bang mai. Yer tejaon na asirat tanta jipo. Emi ti jugo nami deli antasan namia manohonyan tiki yertai danukan eda timbe. Namia lani tinta manohon apa di dam timbangan te marang lang benyan siling len daneng yertai anta nang libung gare na nyangbe buti jok peng lebe na nyangbe sing leng gaga na nagasa nam nyan meeting ba nang go nang guding leng jaden rungkun bondo bondo gamta. No bino na mangiteroi rungkun bondo gamta anta si kodan tadayan ji bukti tiji ar rungkun nam tlaling barang bar gangga liir ren jata dai jaden asingan ja perusia asal tiglen jaden entertainment jadi kerakan tijatasan abon do teng jeneng bangsa nyenang tigben bing do namia meno tiki adnu kakino ba every taro baro porbo sodu sotro itin titdeli alle na gibba namia meno tiki ayadana baro tero sotro sodu sotro do yantigamle butija dari boyman ori eusan amri bo iroi takmar ade kunasan afgarin dakunapa eusan bo jenung jumanasan adi bagot danen temetin itinasan gamlende yant gamle atiki ani sanitan adne binasan aisumlen atnang anin ir janadagi deli itinasan gamlenden apir jin aroyongan anyang binasan amat dan bakti asai jenang den antati anin anyangan anyangan edan itu tike amat dan bakti edan itu mandai yang rasa penim jim dam dang ranji naman bin bangsa pale te nyanang nyangan aku yang te na bin body na to ambe suda te na nyang bot te beri udon te beri utlengan adik te anta ngai da te nami ate ja jambe na nenne nami sakken nyanangan dong bin tanian delin den barak dat binude nang kota gop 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 butin taga tatit manya nang tigla dakutin jitin nani na bekra tak goye pagam ting ding do ona manja bekra per goyla em panang den nang tiai bindo tiki eda tinde kana sante ne januman nasan adane nafse dete abiti nafse dete anapsi tanapse dete abiti god nafse dete do kuddubana sako lenati ki anyam tangin apyarje nete do dane nate nyanrangan deko biti nate nyanrangan deko awkan kuddubana te banap yen deko angan tekuna ayam saje te sok penyen edane amat tan bakti edane yang kam yang tayar Indo anreng jano manasana bi tini tiajete apsede adne napsede tanami ambin pede jano manasan manonyanasan kunar soyan amerikasan al miam le soiden jumla bin soiden bagaimana sentai anj soile ji jum jum asan pangla ji anj soile ji jum la to so emri bakalangen de. Tene janum napselanin do anis napselanin और जादम ने ते दायम te bukdile budde banap sitan se le amat dan baktine dan sehingga arok ni sehingga enel deni janum asan और jalai janum asan enele tasan namagam te jegai kurban legai jojo le naro asan naman le kan enel gargar margadeli le dam tuan tuan walen jujulen jaro asan ite mergedelile gargar mergedelile ngat kitungan dong namanap sitan tiam te bindo bangsa lanyan ramenasan namia men iratin namia men mointin namia men idkatin nami sumna mamrin manring narap nyanate gatasi manoing lingan tin monanam deku awiti jap sel sanin tanagasa kitunga salano gamna magasa kitung namang sanin sin jen mangna magasa girja ano gandi nagasa kitung manan tong nagasa kan debanat body na terteman tertemle anang dagede awanang dagade tenakna saile jeneng den oke nyang te po. Atasan nami butin temoing tembe tike datim. Tike datim be. Kanasan nam kanayam nyanangan tiktebin ude nang dajing ming mati kamben ala nang raban be wampong dakutilen ambin aming dakutebin boga den entak nangayim talaga nang namia manoing tika kanudina agame tajarina agam tingbodina. Kanasan namia manoonyan body na bedana lantin body na edalim be jeneng den amat dan nyiti peneng edana na takude ene guayaman yirtai au juta ki eso jeneng janu manasan deba danen timan timle ti ke edane tim kintu kuna edana yam adanen abitin asanitan kitu nganan reng opsa dete au ti ko ke sanitan opsale eretin gujete bindo kitu ngana ina dong tia kania tenangadan manring laling le yirtai nam yamano inglengan ale nangante yirtebe. Oke, namia danukan tiki amano onyan yangga masakin ol bebri kambolingan anidan neko migala sudan galmu nami duka dalang tin, nami asu dalang tin, nami kalkal delang tin, nami heitin gadil kana bara gamle ogandi tebe bindo kun sail bin den miktal pat lebin den mana onyan neko miktal pat lebin den itin neko mana onyan neko antasan asusunan kalkal delayan den la tiki manring na ling soda mana onyan nyang tebe anap sitan nyang tebe aw anirkan nyang tebe bindo danggada yam dengan itin tebe nyatir tembin neko le itin tebe nyap sela umeng ne bin neko le itin tanyang nalingan deku nyang nalingan atik je ne bin neko le danggada yam dengan nyadap godan nyadap bikin atir tembin aman ne bin ayaman padetin sering den tikaman okik danggada yang tegam den okik pong nyang te asan namia denuka tiki amno keno Ajarina namintan itija apsatang nyanang tedan manoin dagi ajarina namintan apsatang nyanang tedan manoin daja gitae osantan duka dagi gitate osantan duka dagi gitate bindo ati ki but buti kun bati rananyangan deliji but buti ati ki kana nyanang nyangan bati ranang nyanangan deliji aninji nadong ranota dan asanap yun ajo on tikte boding nang taman ranota dan asanap yujin nyang te haleluya. Haleluya. ଆଜା କି ଆଜି doctor ଜୟ loving କହୁଥିଲେ ସୂର୍ଯ୍ୟ ବି ଦେଖାଗଲା ନାହିଁ। ବିଲ୍ଡିଂର ଚାରିପଟେ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ରହିଲୁ ହୁଏତ ଆମେ ନିଜକୁ lang na goya tinasan aji ani kalkal medam netam depo uyungan jeneng gija ମାନେ kan tamba odi kan thogal odi କିଛି ଜଣା ପଡ଼ିଲା ନାହିଁ ମାନେ ତାକୁ ଗୋଟେ କୁଠରୀ ଭିତରେ ବନ୍ଦ କରାଗଲା ପରି ସେ ରହୁଥିଲେ। ଆଉ ସିଂ ଲିଙ୍ଗ boka ingat rum la kula ing den mano onyam de kutipo au sing ling de kuli noyo ngene nangga jang iting dikte po satan butina tana arba taman alungan de ku koren tuba au kun agram gam nyangna lingan amlen boy boy kalkal delilen kanasan seto niche koila mu chhadi de ngenom reng ta tingna kalkal le ngoyo te anda te sanggo ni de kote samaganta sirung omtum sirung saratala sirung kota sirung yirte bangtal jal tang jal gemme jal itu jo machi mu puni yare norkore roy tapi ade ta gam lebi ogan dilai gai gam logan dilai କିନ୍ତୁ 2 ବର୍ଷ କାଳ କଷ୍ଟ ଭୋଗିବାରୁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ମୁଁ ଠିଆ ଡାକ୍ତର ଭାବରେ ଠିଆ ହେଲି। କାମିତି ନିଜେ କହିଲା Bagming kanar kalana sai lain hasan nami teman lingben ଡାକ୍ତର ଡେନ୍ ଦେଲେ ତନଙ୍ଗ ଲାଇଗାନି। ଏବେ ଜୟ ଲଭିଙ୍କୁ ମୁଁ ପଚାରିବି, ଜୟ ଡକ୍ଟର ସାର୍, ଆଜି ଖୁସି ନା ଦୁଃଖ? ବହୁତ ଖୁସି। ଲୋକମାନେ ତାଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଇକି ଯଦି ଦୂରରୁ କ'ଣ ହେଉଛି, ପେଟ ବଥା କି ମୁଣ୍ଡ ବଥା କି କ'ଣ ହେଉଛି, ଗାମେତରେ ଆଜ୍ଞା kuna ଡାକ୍ତର atak nyam nyam tang gamte tadi ଡକ୍ଟର ଆସିଲେ ଏତି ଦେଖୁ ଏତେ ଦେଖୁ କ'ଣ ହେଲା କାଇଁ ପେଟ ବଥା ନା ଅରେ ଏମିତି ଗାମଲେ ଯେତେ ହଁ ଜାନି ଏତେ ଲଙ୍ଗା ଡାକ୍ତର ମାନେ ଏତେ ଏତେ au ani na nyam tembak tanam da jing mara sayem ti jarina. Lejing mana si ling gunon le penyam le penggot sering den itu tiji samang tiji. Awan le yang dokter jam ni lagi. Cal legat git lem puna dokter la kai korah ten. Aji তার হাতকু আমি চাହୁଛୁ। Boga kunangin barna muyung nak gejat angga nak gejat bom terjal nak gejat bopu nak gejat anta ban ra bom reng li rai te den nami etim bing dete alle number bing ading ene li bing andu bino barnum kalkala deli nasam nami ani malo ang lengan sonto ko ete den alaga man meng tiji adi medical କହିଲେ ପରା। ଗୁମା medical officer ଯେତେବେଳେ ହେଲା, ଯେତେ staff ଅଛି, ଇଏ sign କଲେ ଏକା ଟଙ୍କା ପାଇବେ। ମେଡିସିନ ଆସିବ, ସବୁ ଆସିବ, ସବୁ ଆଣିବା ଦେଖି ମାନେ ମେଙ୍କି ଆଉ ଆଣି ମନ୍ତେ ko Kena sentene deku susunan kanyanangan manon daga giktae abo kena te duka daga giktate kena san kenol na bonji bangsa me na bonji gambin baron dile ke singlen ate au singlen apule si ba pare rapti besi duan gam lenting anjan jikote pasik pasik abu nari onyen dekdo ayang ni 3 meter rak mate ସେ ଜାଣିନି। ଆଜିର ଖୁସି ମୋ ଭବିଷ୍ୟତରେ ଯେ ଦୁଃଖ ସେ ବୁଝୁନି। କେତେ imnan bak tingin openg la jeneng den puyin tele padi ଜାଣିକି ପରିସ୍ଥିତି ଦେଖିକି ଆୟମନ ଗିଲାଇ rai kanal kalanetin bana genetin senrenetin panu senetin siinganetin kuddabang gili rai banta sopeng lebih jadi bernale mani te jipo ambe na nang ambe nalle na nang anne birna me de te kana sam namia danuka nami allen gegeling do odakuaite kalkalling do odakuaite অসুবিধা do odaite sail dakulim ben body nanap lo namanya nyang pasijan de body na kana manjak mente apsita te bindo nami talim jem dam dangran ji amben nama amano lengan amon tin bindo gitba bakur mingnam bakur galcham mingnam ade bintina nang sunbin enela osubida yirtai kuna yam lengan kananya nengai tayin kana san ଆଜି ହିଁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବାର ଦିନ ଅଛି। ନମାମ bin abjar jenaba itin talim bin deku namalum bin dete dangda ayam lengan itin te atir tumbin atir tumba itin ambra abnu dimba kena amnyanan bin dete anyana ba au body na kanayam nyange kuna ayam on dekute kuna ayam lengan bunyangan jirtai kuna ayam lengan hut lengan jirtai kuna ayam lengan berin dana tente kuna ayam lengan ସମସ୍ୟା ପରିବାର ମଧ୍ୟରେ ପଡ଼ିବ। ଆଉ ସମସ୍ୟା ଯେତିକି ବଢ଼ିବ, ଆପଣ ସେଠି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। କାହିଁକି? ସମ୍ପତ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ନାହିଁ। Kanal kalana tente aman talai bali irtam au mangnam iti jatanir teman adda kuy kunasan dandra pananggayak nang Namaste Pakistan. Itete mupu angin pede awan yang tren berat dali dan berat dai itu kau tapsi yang tren berat dai itu sobai ngemunu singa ngaboi gali na dor puno bomar lintang tiai te amat na ko tunge buat jarga terang yen pegang kasih saya kan sana itu dan itu penyaluan ali basen gende ମୁଁ ସେଇ ଗାଁର ପରିୟାସ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ କହୁନାହିଁ ନା ପସିଜନ ଜପଂ ଲବିନ ଦେన ଦେବି। ଏପରିକି ଗାଞ୍ଜାୟଣ୍ଡମ ଇତି ତିଜି ଗାମୁ ତିଜି alim ga tiji baran apsela no meng ji sing lenga kenol na baswa gambe kenol na ji. Singan adong asot jai binasan barang so yagasa au koti jabagambin anendungan tu au want yada yadole kambam deng gopang problem gubalan tarot le tum kuti bindo Bible lina modi kinor te bodi anoda yamam baindele tarot jing lina jum lina junum jumra khatat tajam agai manna laga dele gamla jing jete te ji tarot le jum te kuku dajeng ti jam te kuni tarot le ajum lina jum jum nyana khatat te bingai kanasan gatasi mano napsal kilkil na badangranji satta dangran jete nami mingnon barnon ernon galjon na madelai na manra budi lang online na online jado ngan lipang tiktai be online jadong gatasi mano onyan obat be online na anin jado ngan irse godan aksala ruku tebiji anin jado ngan online nyang nyang tebiji ekai bo on jambe so yambe na tebu di bente online penengata sede delen agram gamte ani nasingan bar ete ba anin jeneng aon anyang nyang ba kania aon sir nam manran jamang. Kanasan gatasi mano onyen jadin na sani dan deko bindo butin ti nami danukan bat bekutin edanan bat bekutin persik sering adang gada ayam anyang buat kena ti kisanap yun batas ngepose lerat tika kuna sana kil kil naba mano onyen ati ki jadin na sani edan jirtai kanasan want want yamalan air mo tembe air ruku tembe gatasi mano onyen kana kudap linganan len air mo indam tembe bindo teten na sani dan deko kanasan Matthew kam mollingan ani dan deko allen angan te bokud yag bokud migel monloy sar bokud migel gulji kenol tabe ko tani dan deko Jisu daman jane kanata gamete no ayam lengan ayam babuji ani ji si rungan al si rungan kuna manoy gaganan jumjumnan tim maga liji do anin ji se liji nami kanten na manoy lingai Ade, aman na panang tingla pagalen dun tade tilagam te agam tade do gam bedo bindo nyena agata nyena asante ko tbirnan deku janadin ba tinalena moin nabe ranoy tadan ba tinalena moin nabe nyadap godan ba tinalena moin nabe nami pasichanji. Soba baik ke pantai jikan sarso sato meksi nejak terang dinago begam lebih yang wan bok teji aganam tore masih janji dalla lengan aman adong de kathi ni gok galu ling de botak dosa ja meng soba na dosa teji ite banro eli eli soba na me teji anak bagu gadi maran tik tingnan ajarang den gatar butin loang dengan go bagame ti loang gamle kan langkan ada anin ci opung lebih jadan itu tinggi kok ratin gam sara le rudi sana cak teng de bin teng gam rung le sit manonyan irjnari ni kenapa irjnari alle namma nonya ba soba ba irrai langgal irtep langgal irrai bin panende kono ki irlanga ga ir ir itu tebe sai tebe bangsate kuna san kuna yang lin ambin amoin tin bindo noa yang engal dele nami jeneng ambin ngan tin de tengan keno lai ba pokon jeneng bindo engale noa ayam ningan deli eti lena ahon maran air tayan ayam dengan deti itinasan ganden den berigdaan adelin aparmantan engale noa daasin dengan agan len adinna sikoja aninji jumliji galji sirung lenji do anap sirung tian deliji do berigdaan ilai aninjin adong indrang tapube sikoja aninji agalamaji eti goina ahon maran air tayan ayaman deti Indrang tabu benji gamlen dan diknedam por adelin adir naji adin potra bojaga jelum sak podeng ata pant gamet kuda alinga pallo bobar tinga jelum ren gun gan ramanja saroban da ani tili baritli kan so jelum ata bakai terding gamle. Angganur yere tete pembeta je sembing. Wah, aku saja gam le TikTok daring ding nas sere tangan te calar ganu kon kuran de ku gam galam te level de yirnal pang boban ngajen la ko tanna kuran ing pallu ampar jel ampar sendre itu ai gunga itu tinggal hantasan te daana ye tin পর্যন্ত মনরান যেতে লিঞ্জি জুমলজি গালজি moin linja yer je nanti agasa kanasan mano yang kanal kalam pantai wantu wantu yang dengan len ahir mo antena ya padi tebe mano lengan tem managa lenjir tai au mano lengan tem ada kulen ayam dengan noa ayam drop lon jerai tin adik tin te wanta desai irchana di lengan ahir mo anten Sodom Gomor kunam ri kule kunagaran togin batte kitungan soyete kanasan man orar dagi manon garan kitungan body napsete kuntasan anlen kaya ting irchanadi manonyan batte anan air mo antina pade tebe kitungan itu pitanang terrengte anan akino ba loko kam molam migel mollo ya sudan bokur tinjser bokur galji bye bye sai ya. Bindo ayingan adina lingan lot Sodom garan Sodom agran sering dunglin jiritin anta nang riangan sering togindo resa ganur resan ganurri do hut benjin ado apsi le eti lena aon maran apung gitin adina lingan deti deti itina se kuna temano inde sadekul alem bo agak kinol be do satan idol pangba aparmang te Miguel boy asudang galji palle Miguel boy ni Miguel gulja asudang bokulunji kun desang boy boy mau inde kule langga de kule bindo manranji irjana adina amano inlegen air de kuliji doyal boy anam madachi onger anam madachi ete anam madachi tinasan kinsan airre gamangan airre ranan airre titin airre anjitin tamano onyen jaji ilegen de kule anta talum tai tunggam angan tekana tedele kitungam baraban barable apa yetin dem api sidia jado ngniran di amelen jasan ite ete apkar me tinji au kanan selayang tayagam ne jan sar tenen dem ade kulin semle wanyiretin amadan ji dem kitali sai wanyiretin gai nyeng gai tunggang udu banjete ni ji arsem arsem le ji au jaba mo inga bako tanna kitungan togin bak tekun desa na dong ete ete apsi ete kanasan manonyan irchanari manonyan want dekute te te kitungan sani dan apa te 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 kitungan jadi na tananga dan te kayatin manonyan apsele akil kil nabin bete kayatin manon lengan kitungan abanan raban girtai kunasan allen tete nyanang biru sunitin tikinon lebih anta takinon bagal mu asudan tinji do galji kaya ting amano nyantasan kitungan gamete amben moin ba bindo bisa randeko moin bin bindo bisa randeko kanasan itinasan irjana adilinga mointin do bisa rainga kanal kalan itinasan nyang tanta apnado irjana adi mano nomrenga bisa rainga no dong nama nomrenga kanasan irjana adi manonyan apsele kanal kalandeku halo amang tamji ser gulji ser tamji kenola asir kota tinji ser galji kenola ajarina tanaran manoindagi do ajarina tanaran manoindagi do modern apsele uyungan agni kijan bangsa modern apsele uyungan agni kijan bangsa manran dajing minnum meengti dai manran dajing minnum meengti ani kutup lingan moonyeti kutup lingan ani moonyeti bindo lumu tinanji anin ayumeti bindo lumu dinan apsele ayumeti itina sangamnende kuni ateng deti antati atendete itinti itinti tiki tangatte kun itinti itinti tangat tiki tangatte kun akudum asanggidam kun akudum asanggidam jagdalok kino e dangra maranji dangra goling di moinaba. Danggada ayam lengan danggada go binap sel mo ba. Do danggada ayam lingan jibin amo indam neti. Danggada ayam leng ben jibin ata mo nyetina mo na itin te sat juma ga tonga kina. Itin ti ambin ay sumte antati limba. Itin tai simte kuna danggadi simtem panga. Kana ta simtem panga. Kuna tangke gitle jumberna. Kuna te awlo joli rule panga. Aw kurga senjirre uri badia mena. Dusute. Itina sembar danggada ayam ate. Langga. Bendo makino. Ugar binji ay sumanambri limba. Garbin itin tu sai telemba kasiman dan jumba boiler dan jumba bongtel jel dan jumba tangli jel dan jumba parak dan be kumbelan dan tolong tir tir pang pang jumba. Bindo. Bindo ayimba. Itin ti akutban ambin alimte. Bindo itin ta kut bajum ay alim te mene kasi mana jumle boiler mana jumle tangli yana jumle bongtel na jumle bara rolin loin loin lolo jer napang le kut mana jumle nate. Antap sale kitungan dong ben bisarate. Tetap saya lebih sarate. Moya olo jernapang le, moya udani benapang le, moya kasi menajum le, moya tangli najum le, moya kuna danggri gikmat le, moya kuna danggri adong tuse le, kuna danggri adong jolda le. Kan daga listun daku. Itu tinagam tetap. Itu gam tebetan. Bugar nama isu menambri lima bindo panat radandaku. Kino. Antinasan aman aji insring danukan sabngajan. Anta seniti nasan aman ay nyang lenandan nyeng tilin jekuna jer gam deki asan koraten. Anta penadu danukan maman om renga. Bar aman sering danusan sabngajan. Danu sabaran samngaja. Itinasan gamden den parsi ayam nam do dangra ayam nam. Parsi ayam namada apintu do danggada ayam nam apintu. Asanggidan. Kan kuddubanate asangge gamne asangge te se tate an itin ti moinlin anta titin asangge do anta pintu dong namatam bete ayu bomigel boy bokudi lengan idan deko kunjanangate anom rengan delangne anak tambedan dete bokud tu rupe de bokud tu bokud gurjayu. Miguel boy bokud tu rupe. Haleluya. Haleluya. Ino dong anoren rojarta yana gambar yana ti ke bomen redeku ajing ayam na kitik 15 minit ha deti sentabe 15 minit ha gamle bogon ta 500 dejing delata sa ori buti ja adi penengah game te buti jade no peng ba deti po bodoh. Kanasan parsi ayam nam amanonya na pintu asanggin kriti amam moin limpanang binda asanggin dela danggada ayam lingnaman moin limpanang asanggin dela itinasan parsi namayam apintu danggada ayam nama pintu anreng nami galja kuntal dele kino. Tero chobis totaj. Itinasan gamlen de nyenop sele aman asang birnan idonte. Nyenop sele aman asang birnan idolte. Do dangra ayam nyen adu sanji amat atam beting. Dangra ayam nyen adu san aman atam betling. Aman ranajing aralinganji jingin rajingle. Do ranajing aralinganji jingin rajingle. Do aku de gonyinji aman gigite. Aman kud banate ke yalle gam tabe bote jing bote ne tega kodi nani dolen deku engal nam tanglian saroban ambin nam sedang le toba lahir re modi moloi don tanai tu re tila re kitu ngan rajing benten danggada ayam lengan apintu apar se ayam at kud banate anreng kote ete oska ete anggot nang atambe nang te au kuna atambe nang te nang asu lang te soy jungna lang te soy ajang soy delang te itu soy delang te anta nenggak tiga itin delam dong itin main deling do itin aru gam nyangin tendo sani boy banin ne nama ajang te. Garden te lagi ja asu teng Atam lek nanti. Dang la yang mana pintu itu nanti atam lek nanti. Tak nang kar karlik kede nanti. Aswe men nanti. Talai bana kar kar be gada adang gada dang gada kar kar be gada. Atam lek nanti. Kanasan akil kinnaba akinol be bag pitro baga sudan bokur baguling neku dang gada ayam ano giram sering adu du ge te naba abring naba iterenden body na sani idan anyang te baya baya tarot jinglin ajum daran body na ado ado tabin amos iturra sudan turu gulji amos turra sudan turu gulji tarot jinglin ajum den ajum dar ite ado te gamle Turwa sudah turu kunci. Ambin mandin bakti draja sala nagate. Mandin bakti draja sala nagate. Do kudup sering bangsa serumen bakti ajo metin. Bangsa serum menyolen jok lena yirtai. Bindo ambin Joseph abirin dan akanan kalan asan. Bindo kanan kalan asan ambin aku dine. Antinasan ambin kudup sering amang desa dembin sering. Kojole anamdungan detbi. Desa bina mengkarojon deti. Do tarot jingna jumdar binji kanat daban deti. Tarot jingna jumdar binji tedeti. Kanat daban deti. Kanat daban deti. Selun deku, darjan deku, kampung sudar deli, ngenember, ansering, nak reng le, opseng le, bar tarot le gat bating toro. Tarot jingna jumdar bin iti. Adoy tegam nedku. Au kanasan nami karanyi dan aterundan akanal kalam sering jaban den ranap rabana nyang binasan hai simba. Tenem jemdam hitung nadirna dangra dan linji hitung bantanji bo pasijan gamang dekule yen pak me engin jamete awan amung serdungling yerete bindosani bojan jameng yereng yer moing nete abitin sedle doti kedanete anin kalkal dele. Kanasan nami allen wayang nabir nadir naba no sojan ranuk kuna bir nadir naba ranuk kuna prade kuna ba janadi gor na ye ayat te atem yem den karami na teruna sering allen ranak rapan yang tabe. Kanasan rumi aba sulam bokur tinji allen kenon lebin den te raban tabe bokur tinji bokur miguel. Kanasan na yang gamale karami lengan kanal kallengan yerbe kanasan allen air itinda akil kennaba do gatasi malaonyan ji anirkan sering alena kadap naba itin tane kaya ting linga mo tin banta tahun reng ba kaya ting linga ruku ting baon reng ba girjani ri ke kaya ting amno ing linga nen deku tembe karalo ge nami mobile linga jo pasijan jandi nan amben deku amben amben al kan ba elaga nan di naba algam amben nal kan tasan ambil magak tabin binga pudep. Asan kelkel na ba yarje na ba karanyir na terumna sering lena daerah malkino kilo itinasan gamlende aninji kudup janab irroitadan musatin ganin madan anagin bakti baridam deliji do idalan kanam nidan alrurin janoldan danuanyan bakti baridam baridliji pose birmaranji banirdung kitungan ado asangjim sagar linna ginsa tapme ildagi sanabja wayangan arnurit maranji irkalam anosoy maniti taramtam mat taramtam dagi irtinim yim irsuyum maranji deliji bar kitungan arota bisaran menan ayingan aman ranji etigoy abaran lumteji karanji tarumna maranji detiji tanta kani abara lumtena aman raji eti sattadeku karanji dan atarumna aukan karanji dan yanggam bagujan bindo ayamandele senteben kana sandan gadang jap yarje naba kayating amno onyan sering dairaiba ale kitung na mga deku na ba girja natin yemba kitung na bir natin yemba renuku natin yemba wayangan jatin yemba menggok merenjabir natin yemba bodi na le sudah meradeba kitungan kudum bena dong apsita binte genugunde tinami. Danggedan jep sele surpil agar birbina royong mendeku kena senyen no kei atnap dingdingai ko nen menyen gar birbina seni sumtai boga isim tedena ba boga delen jeneng yen dong binayim le gar birbin sumtai kena sen boga danggedan ji boga bin genar birin senai sai kitung na yim le bang sebaran alim bina senam bin ogal le jedena ba kitung na sel tanang ba sanap nang ba san tamahan deba anir se manawan anir kan sere ambin ansa dam na ba yang tegam le wayang na birna nup na birna kitung na birna deren deren sanita meranji debente biti meranje debente orarna adne meranje debente sursuda nyang ba sursuda chakri nyang ba yanggam tiki ayaman kitung nanap sitan ba te bangsa sanita meranja dete orarna nirsena dong ambin ader mak ba dong ruang na mano anyang seler bagoy ba engale bri kambon dengan niden deko nami danu kana nyang lenden nami kanal kalana asai lenden body nambin banap yen anyang te sanap yun anyang te au kana sani tinte ngam aus kai bin kos kai bagaram gam janari nap sele ganala manap sele banang sanap sele ranoy tar nap sele kan kutubu nap sele os kai ba jadi na body na kuna aganala man dong be pose kanasan kitung nap sita bente e kitungnya kena yam dengan yang temeng lengnam dangran jadong jeneng surpe binasan yirte aman kena garbir ngam denga do kutup leng wayangan ji engale nuko kambolan lengna ni dendeko ombin jap sele danaba do ambe takma yang nabagam kai ngena danggraon leng tanang leji jaban jap sele ben nama e danaba agar bir naba do anin ji senita merenji deti ji jaba agar bir naba e ruang lengna dekun gogo meri kitung Jarina gamangtung nami gatasi manohonyan amanagat dengan air tenaman ranap sele bodi naman bisaran bodi naman anangan bodi naman sanedana tengoran tiang tilang jadong apse binasan banan rap ling namadkuna kitung kanasan len yanggam kuna kenal kelan online jatnya ngaji kenap sele nami anlen agar birtenai yanggam onnam ji kan online ji damana tilile na bitin kan dangra online yanggam sani idana deji kuna sanalen agar bertena iwan keralogi gamantung engale jirmio menene dana kamboling idoletin ombin jap sele desana turtur merenjade tin jar padwa yamanambre ambin diandelin garbir paji itina sangam anje se tiji kanasan nami ayingna dangran jinami te nadeko yangga morar lengan irse mano onyan gatasi andi nan irmari janum joman irmari bojen irmari rukunan irmari ir bangsa teram teman amaina tunurun sering yangga main jansa damlen janadin ranotadan do gamantung kitung banantongan desan apa abanang salingan do gamantung temang lengnam tanang binasan namon namji tene tanang leji kano amnam ja dongan anyum ling nama surpe taiwan ruangan sering amana gamle namri dangra dangri on binji alnang kan janggarangin lataya gamlen akitungan wang kena senai ngena dangranji anyum ling nam tanang leji wang anja dong nyadap banu din tiaji ganoi goyan tiaji yanggam dangra yam lingan janari napsale kanal kalan nyang leji jeneng saile nyang tinji saile dakuti saile tanangtaji saile temang linga madutaji do body nainji sanap yu sanita biti do pangsa dane mardendel odar lingan basu tejikanasan kan dangla online ji anyam linga masur pelaiwang anin jadong apsita dong lingan ganalam lingan biti lingan ganaga junum jum lingan sing lingan kutup chalam anap sitan tia bote bote kenon linji yanta gamle ara irtena dinna sarkara jenriya anja teng dane barna naksale rilen jaden online je yangam tete dane bida renyang tejuang kanasanale nanyum lingam asur petaji anja anyang nanjamre ete ja danen ete ja manre engna tengoran atengor nyangin nyangle anji sing na pusi binasan yang tengah manja tanang teji gunasan kan online ji anyum ling nama sur petai wang. E kitung boga amenon len jadong dang rap lenden anji se tijuang kena san kena ninja yap je nap sele kena ninja nap raban jap sele kena ninja nap lu nap sele kena ninja benu din jap sele kena ninja jenadin jap sele do dirna nap sele do biti nap sele agar bertenai wang abasuyam gamde duang simenano jalan irandi janam anirse danggala yamlingan irse benudi ano sering online jadonga menrap rabaji yang gam nami sering wayang na birna ranukuna birna aman go meranja birna manien manile jana ari lengan tenang tujuang kana senon namji siling nama surpetai kana ninja dongan aman rap rabaji yang gam seedeji yang gam anja go jeji yang gam irse janum juman irmeri alim kana inja gajuang kana sen nam sering akad dam nabin aje na inja dong tiaji alena no pengla jeneng abu di demen jebatin akil kenan jebate yang tegam la inji kana barano sitinji kana menonya nom reng teji do janadin jiswanyum lingnam moing tinje kanambre asni tanah benengsan dong lingan senamangan banu dilingan manarangan do kudup janap senitan bate kan dangra on lenja dong dajing on nom tetanang lejap sitaji do aninji bate aman ganogun peneming senen senen nyanga Jisu merenyum lingnam garbe renai. Amin.